อายุคนหนึ่ง อุปถัมภ์ตั้งแต่หลวงพ่อเจ้าคุณญาณมงคลฟู อดีตเจ้าคณะจังหวัดลำพูน 100 กว่าปีแล้วโยม อันนี้เป็นเจนที่สาม เจนที่สี่แล้ว นี่ให้เป็นประธานจุดธูปเทียนเป็นประวัติศาสตร์ ญาติโยมอุปถากวัด โดยตระกูล นี่ นี่ครับ โยมนั่งข้างหน้า อาจารย์ทัศนีก็โยมนี่นะ มานั่งหน้านี่ เจิญเป็นเทียนแล้วมานั่งหน้า ต่อจากนี้นะครับ เวลาพร้อมแล้วนะครับ เราจะได้เริ่มประกอบพิธีนะครับ ไหว้พระรับศีลนะครับ ขอเส้นไหว้ในงานศพของพระรอดวัดป่าวัง วันนี้ขอทุกท่านนะครับ ขอกำลังใจในการสงบพนมมือนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Yācāma pavaraṃ sīlaṃ upetaṃ sirivisuddhaṃ tisaraṇena siddhiṃ pañcaṅgasamannāgataṃ pañcasīlaṃ yācāma. Dutiyampi yācāma pavaraṃ sīlaṃ upetaṃ sirivisuddhaṃ tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasamannāgataṃ pañcasīlaṃ yācāma. Tatiyampi yācāma pavaraṃ sīlaṃ upetaṃ sirivisuddhaṃ tisaraṇena siddhiṃ pañcaṅgasamannāgataṃ pañcasīlaṃ yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ลำดับต่อไปญาติโยมเข้าบ้านนะครับ กราบนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno Abhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. สาธุ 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 ลำดับต่อไปนะครับ เจ้าพระคุณจะได้กล่าวคำคุณของทานนะครับ Sādhu. Idaṃ no sabbavatthupuññūpakārānaṃ visesadānaṃ varadakkhiṇeyyāgāya dvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Atthi yo no bhante accagamā yathā phale yathā mūlahi yathā akusale, ye mayaṃ vuṭṭhā dhammā saṅghā saṅghātesu tesu ratanesu atīte vā paccuppanne vā āpi vā yadi vā raho vā kāyena vā manasā vā pamādaṃ vā akāraṇaṃ vā kāsiṃ te mayaṃ accayaṃ accayanto disvā yathākammaṃ paṭikaromā. Tesaṃ no bhante buddhādiratanattayaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayanto paṭiggaṇhantuṃ khamantu āyatiṃ saṃvarāya āyatiṃ saṃvarissāma, na punevaṃ paṭikarissāma, sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. อันดับแรกนะครับ ได้กล่าวคำถวายพระพรก่อนนะครับ ว่าพร้อมกัน Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjemi. ลำดับต่อไปครับ กล่าวคำถวายข้าวพระอุปคุตนะครับ Imaṃ odanapiṇḍapānaṃ mahāupakutteraṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi tatiyampi imaṃ odanapiṇḍapānaṃ mahāupakutteraṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattatu no. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านครับ ร่วมกันนำภัตตาหารนะครับ ถวายพระสงฆ์ครับ ช่วยกันประเคนโยม เอาบาตรไปใส่พระอุปคุตด้วยเด้อ เอาบาตรไปกินพระอุปคุตด้วย บาตรเนี่ย วัดบาตรอุปคุตเนี่ย ไปกิน เอาข้างหน้านี่นะ พระอุปคุตนะ ไม่ใช่เสื้อวัดนะ ลำดับต่อไปนะครับ เราข้ามมือนะครับ ตกปัจจัยและของสงฆ์ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ kataṃ sabbehi kataṃ puññaṃ no anumodantu, suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu, sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā ca sabbe yakkhā sabbe petā ca sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Sādhu. Hadadāni mayaṃ bhante gacchāma. Bahuṃ kiñca mayaṃ bahuṃ karaṇīyā. Yassadāni tumhe kālaṃ maññatha. Sādhu bhante. Imaṃ buddhasikkhipaṇimaṃ abhipūjayāma. Ayaṃ buddhasikkhipaṇimāya pūjanassa ānisaṃso amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya saṃvattatu. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระพุทธสิกขีปฏิมา พระรอดนี้ ขออานิสงส์แห่งการบูชาซึ่งพระพุทธสิกขีปฏิมานี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ นิ่ง